Iniro sansuma yerekeye amatongo novuga n'inyubako zisanzwe ziri mu bisagara bikuru bikuru biri mu gihugu cyacu cy'u Burundi, no kuvuga mu gisagara ca Bujumbura, gisagara ca Ngozi, gisagara ca Gitega n'igisagara ca Rumonge, no kugira ngo dushobore kumenya abafise amatongo n'inyubako muri ivyo bisagara, kuko nyene ahatagira ubukuru nyabwo hatagira iteka ntihagire n'itekane, ahatagira ubukuru nyabwo ntihaboneka amajambere. Mwaramutse, iyi video ngomba gukora ndayerekeye cyane cyane aba diaspora, ntabwo ari vya bipolitike nkunze kuvuga. Ni kibazo aba diaspora benshi bibaza, se aba diaspora mu Burundi gusa n'aba diaspora bo mu bindi bihugu byo muri Afrika surtout baracibaza ikibazo, bavuga ati mbega no kubaka iwacu iyo mva mu Burundi canke ku gatumba wanashaka, canke no kubaka ahantu nsanzwe mba, cyo kimwe n'andi ma projet kumbure muganje avuga ku bintu vy'inyubako vy'inzu. Hanyuma nagomba kuvuga ni ku bantu bari mu gihugu bafise droit de propriété, cyo bita property right, no kuvuga sinoshiramo abantu bari mu bihugu vy'Abarabu ko ntibarikuwe kubayo, ntibarikuwe kubaka y'amazu, kugura y'amazu, cyane barabirekuwe, mugabo neze yuko kubayo en permanence atari ibintu biri kuri carte, kandi ko no kugura inzu hariya bitoroshe n'ibihugu bitari bike muri Afrika. Donc je vuga abantu bafise nka residence, bafise na za citoyenneté mu bihugu vya Australia, vya New Zealand, vya Canada, vya USA ni Burayi. Ikibazo ni cyakindi, eske nubake inzu mu Burundi cyane nubake inzu aho mperereye? Encore une fois, mu bihugu bimwe ahantu hereye ushobora gusanga hazimvye, bien sûr. Dufate uri New York, uri Sydney, uri London, usanga inzu kumbare zegereye $1,000,000 w'amadolari, ugasanga n'ubundi ntashoboye kuboneka, kaje vuga reka nubake kujya vuga ngo nkezi ikera ubwo bireha, ureka nubake mu Burundi ho mpambije, navyo birashoboka. Mwana ashatse kuvuga yuko kumbure ushoboye kugura inzu aho utumbereye, ukabasha no kwigura i Burundi, bien sûr ushobora kugura aho utumbereye no mu Burundi, ushobora kwigura ko mu Burundi zazo zizimbutse naturellement. Alors jewe natanguye kera mbwira abantu, iyo uguze inzu canke propriété harimo ibintu novuga bibiri: kimwe uyiguze nk'inzu uzobamwo residence, icya kabiri uyiguze nka investissement, ikintu cy'umutahe, ikintu ca projet. Hariho umugani numvise sinikoza na Leopold Sédar Senghor uvuga ngo l'émotion est noire comme la raison est hélène. Donc abazungu bakoresha raison, abera bakoma emotion. Iyo ugomba kugura inzu ukuremo ama emotion. Mbere n'inzu uba munagenda kucira ndagutera inkuru, iyo ugiye kugura inzu ntushiremo ama emotion. Hari gihe ujana sito nk'abadame, oh nashima igikoni dararara, mugo ntiyaravye irafise ubwa inyuma hakwiriye, structure inzira komwe bashimye igikoni ukundi gikozwe. Abantu bakoresha ama emotion mu kugura uzakeshi bahomvye. Abantu besho nk'aba investisseur, nk'ugiye kugura inzu nawo yiba muntu kwimva nk'umu investisseur, kubera iyo nzu ejo bizoshika nk'akaroro wimuke uyigurishe. Urumva waguze ukurikije emotion, sho usanga waguze inzu nziza yo kubamo, mugabo ata valeur ifise ugomba kuyigurisha, kuko kenshi na kenshi cosmetique ubwiza bwo hanze ntibusigura ko inzu ifise valeur ibintu nk'ivyo. Alors ukuyemo ama emotion rero ucu wifata ko ari investissement, umutahe, ni kintu ugiye ku nahantu ushize amafaranga, donc uyikonta nka ntuze nka activité économique. Nukuvuga ntushiremo bijya bintu vya ahantu nataye uruzogi, ahantu iwacu, reka nereke bamuyomba ko nagiye kunguka, reka nereke mbiza nabwira abantu ko mvise inzu hariya na hariya. No. Yifate ko ari business, ko ari investments, kuko ayo mafaranga hazogira umunsi uyakenere, waba washaje ukiri mu jeune, abana bawe bazoyakenera, ibintu nk'ivyo. Ivyo bintu no kubiharura. Alors ico gihe jewe sindi umuntu uzeyo advice mu bintu vya finance, mugabo ibintu jewe nkonsidera iyo ngomba gushira amafaranga muri projet runaka harimo inzu, mbere washaka je niyo mbamo ndabikora, mugabo dufate inzu igira kabiri ofisi yubamo canke inzu nk'izo twubaka mu Burundi. Icambere novuga nka sécurité, cyo bita property right, donc droit de propriété n'umutekano mu gihugu. Hari ibigo nk'akaroro uri umunyamahanga utareko kugura inzu, mugabo ugasanga abantu bariko bagira amagende bakagura y'amazu, ariko reka kubivuga nshaka kuvuga droit de propriété, ukuntu ahantu hari ahantu ibihugu ushobora kugura inzu bukeye bakayikwaka ku mpamvu canke iriya, cyangwa usanga uri kurayibura n'abandi canke titre ntitomoye. Ico ndagishira muri consideration. Ica kabiri ariko
naco kumena guhera ko ni return on your investment, donc washizemo umutahe uzokungukamwo iki. Ico kintu ugomba kuconsider, je numva ko ico kigomba kuza on top, notamment inzu inyungu yayo n'inyungu novuga z'ubwoko bubiri au moins, ou bien iyo bita capital growth, hamwe inzu igura umiliyoni nyuma ukayigurisha miliyoni 2, ugaconsider kandi ico no guconsidera ntuzeye stability ya currency, kuko niba uguze inzu mu madolari 1000 ukazoca uyigurisha amadolari 1000 nyene, mugabo muri local currency ya mu Burundi peut-être amadolari 1000 yabaye imiliyoni 2, ugamba wari miliyoni 1, nta kintu wungutse, ahubwo usanga abana homvye. Ivi vyose urabiconsidera return on investment, nakuvuga ko ni inzira 2, ou bien wunguka iyo nzu ugeze kuyigurisha, donc iyo hageze kuyigurisha ukunguka. Ica kabiri kuronka rent cyangwa kuyipangisha ukaronka amafaranga azarinjira buri kwezi. Izo nizo nzira 2 mbona inzu ishobora kukuvyariramwo umusaruro. Ico gero sinovuga ngo Burundi niho hunguka, muri Amerika niho hunguka, uriga marché ugahitamo. Est-ce que kandi umva ko iyo combination iri tricky, hari abantu bagura inzu juste ko iyo capital growth kwizo kunguka, hanandi bagura dukita zo kunguka mugabo bakakura mo rent, cyane cyane aba investisseurs baharura ivyo bintu bibiri. Hani byo gusanga ari iyo combination zose, nk'abantu baguze inzu hari imyaka 20 bafashe bungutse byose, bashobora gusanga umutenant umuntu agupangiye akuriye amafaranga yose waguranye muri banke, hanyuma uyigurishije kandi inzu zaradubuye muri imyaka iheze mu bisagara byinshi byo muri Burayi, byo muri Europe, byo muri West. Donc urumva ubahungutse kabiri, nuko radonke ko iyo nyungu imwe muri izo iboneka haba mu Burundi haba ahantu uri. Personnellement nasanze ahantu mbereye niho hari inyungu nyinshi, yaba rent yaba kandi na capital growth, et surtout ko currency hano iri stable ugereranije n'amafaranga y'amarundi. Nuko rero nashatse kuvuga mubanze uyumvire niyo vyo kugura no kugurisha, nuko niyo twita capital growth. Nkuko navuze keshi na keshi, hari igihe abantu baza ngo ikintu caduze beyi ari uko ari inflation, ari inflation. Natoko nk'akarorero tubade nk'ibihumbi 2010 je nari mu Burundi, idolari rimwe ryagwa umenga amadolari amarundi 1000, no kuvuga amadolari 1000 bari nk'umiliyoni. Iyo naho natwaye nk'amadolari 1000 nkagura inzu y'umiliyoni mu marundi, ubu iyo nzu nkagenda bagasanga ifise miliyoni 3, nari gwava nimvira ngo inzu yanje imaze kwibura gatatu, kwidubura gatatu mu madolari yo mu marundi. Mugabo in real terms ndayigurisha nk'akarongo cyasubira ngashira mu madolari na cagimbu cya sanje ntaco noronka. Nivyo no kubiconsidera kije na kecho bita capital growth, usanga atari capital growth, ari just inflation. Naho nyine sava kameme, kubera naho biri uko amafaranga ari muri banki akoroka gusumvya ayo property. Nabyo ushobora kuvyumvira, hari ikintu twita store of value, to kubika value y'amafaranga. Avyo bakoresha nk'akarorero abantu bafise gold and the diamond, ijya ama or na diamant, nazo nyene vyiza no kufise nk'utubar 2-3 juste turafasha muri currency fluctuations. Kuba yafise bien sûr ntavuga ngo ndiko ndakubwira. Hanyuma umva birashoboka kuvuga uti bon je amafaranga ntahandi fise ndayashira kandi yashye mu Burundi mu kuzimu, littéralement mu isi, muri propriété, c'est parcelle mva n'amafaranga yicaye ngaho utari kurinjiza, ahubwo hari bakugoroka ngo yubake igira kunuko. Donc no kubikarikira nko nifashe ndakwigisha nigomba kubiraba. Hanyuma na rent ni hahandi, rent naho nyene washe kuba rent en theory, muri theory uvuga utahanzo kuramwo dufate amadolari amajana 2 ku kwezi, mugabo ukamenya ko ari nk'amezi 2 mu mwaka utigera uronka amafaranga. Ibintu nk'ivyo no kuraba ko rent ufise uburyo bwo kuyikorrekta neza kandi ukayironka atakavuye ko. Hanyuma bien sûr binajanye kandi niyo capital growth, no kuraba maintenance, amafaranga ushira ku nzu. Hagi usanga inzu isaba umuzamu, umuntu ayikubura ibiki n'ibiki, ugasanga hahandi bimwe ngo yaraduze ugira shiramo operation cost, donc amafaranga wagiye urinjiza mu kugira ngo ushobora kwaca nki maintenance cost, ugasanga hahandi nta cyinshi wungutse ko. Ni calcul itoroshe, situkuza uzi akejo ejo hameze gute, ibintu vya certitude navyo bijamo, donc ko hari ibintu vyinshi udashobora kwestima. Nuko jewe rero nokora amakalkule, nuko je nokora amakalkule mu gihe no mfise amafaranga ngomba kugura inzu nk'ezita ko noyigura hondi cyangwa ko noyigura mu Burundi. Hanyuma hakeze ko hari abantu bavuga none ushaje uzoja bien propriété waguze mu bisagara vyose, je novuga vyo muri West muri iyi misi, inzu yose umuntu yaguze ibihumbi mu 2010 gushika kuri 15 dufata imbere ya Covid wanashaka, nibaza ko ubu nyinshi zamaze kwidura valeur.
so uvuze uti no munsi rero ndimutse ushobora kuyigurisha nico kindi kandi iyi nzu iri mu bisagara vyinshi iroroshe kugurisha gusumvya inzu iri ahantu utegereye so nk'ubu je mvuze nti ndimutse ntaco buza ko ngurisha ama asset pane ibintu byose mfise nkabigurisha no ngifise amafaranga kuja kugura mu kindi gihugu mu kindi gisagara habonye haba n'ahandi nta kibazo burya nico navuze yuko inzu ari ntuze valeur monétaire yo considera inzu iri mu Burundi se valeur y'idolari 5,000 undi akafise valeur 5,000 muri cash c'est presque la même chose ni nkaco kimwe kiretse kumbure ko ijya nzu nimba ipangisha ishobe kuri ko ikuronkera rente irenza yoronka muri banki ko ivyo 5,000 mugabo ageze ko mugurisha nk'akarorero ahubwo ufise 5 usanga ari uhagaze neza kuko atama frais ajya amafrais de transaction usanga yagurishize ikintu agenda ije baba ari cash kandi uko ibiri likidi gecho ndakeneye ndayaronka ntaza kuja ku negotiation ngo inzu ibiki so nshatse kuvuga yuko niba afise inzu ifise valeur y'100,000 i Bujumbura undi agafite inzu ifise 100,000 i Londres undi 100,000 nyene muri Tokyo abo bantu vuga ko bangana umwe en théorie usije ko kumbure hari izindi consideration ushobora usanga inzu y'100,000 iri nko muri Perth ushobora kuyipangisha amadolari 1,000 na ku kwezi ariko iri Bujumbura upangisha 500 ku kwezi kumbure c'est à considérer mugabo hageze kuri liquidating hageze ko umuntu agurisha yunguruze usanga ari presque la même chose baraba juste valeur monétaire iyo asset yawe kumbure n'ingene vyoroshe kuyigurisha so niyo nashaka kuvuga nta decision commune ihari gusa cyo navuze ukuremo ama emotion ukuremo ko bene wanyu bariko baragura ko bavyara baguze abantu baho kugatuma nta nzu rubaka dude why would you do that wabumana nka muti bose badorite ntayibemo habuze ko ntayibemo nico kindi kandi ngize kuvya buzukuru c'est à considérer ufise abana nk'akarorero dufate ko ubutunzi bwa bwose buri Burundi inzu imwe ku Musaga yindi mu Nyakabiga yindi mu Kamenge yindi kiriri komeye cyane n'ubwatsi waguze hariya 9 juru n'abakozi bari ko barakurimira n'inka barashizemwo hanyuma ibisi kakugonga birashika umwana w'umuntu eske famille yawe boronka ubwo butunzi bwabo bobushikira neza abariko barabujera bo baha batabanyanganije naco c'est à considérer kuko kenshi na kenshi utanguye gukura utangwa kwiyumvira uruvyaro rwawe gusumvye ko wiyumvira wo mwenyewe tandis que uri mu bihugu biteye imbere urashobora kugira ico bita will sinzi will ingene bacita mu gifaransa burya will bayitangwa iki ni nka idongo urupapuro rwerekana ko umuragwa abazoragwa ibintu vyawe any case hanyuma bishitse ukita Imana ufise wira cagenda kabigabura abantu bawe basigaye nyuma canke nubwo butayifise barafise formule baca bakoresha automatique nindaronka kiriya tandis que iyo biri mu kindi gihugu umva byo cyo bisaba ibintu bikomakomesa ko abantu babicunze baba honnête ibintu nk'ivyo kugira ngo abana bashe kugira access kuri bwa butunzi bwawe wagiye guhamba muri Afrika kubika muri Afrika anyway yani izo consideration mbona sino nta formule ihari kila mutu to each their own buri muntu afata decision akurikije uko avyumva bien sûr navuze ko ama emotion hari n'abatunzwe n'ama emotion abantu yumva inguvu ari nyinshi mu gihe ashoboye kuronka abo yirata nko akarorero kuvuga ko afite inzu y'ivyumba 6 ahantu nubwo valeur yayo bingana na appartement imwe iri New York cyangwa munsi yayo akumva ko inzu yiwe kubera ifite ivyumba 6 akomeye gusumva ifite appartement ya 2 millions in New York kora kumba kamwe gusa I don't know ivyo ndabyo kumbura ariyo komba komesa ama emotion you can do that nawe nabujije mugabo personnellement ibintu byo vy'amafaranga considera ko ari ibintu presque mathématique ama emotion shaka ruhande ikindi ahubwo giciye kizamo ariko numvise kuri RPA aga clip kavuga yuko leta ikirasubira gutanga ama titre ibintu nk'ivyo ngo digitalize iniro sansuma yerekeye amatongo novuga n'inyubako zisanzwe ziri mu bisagara bikuru biri mu gihugu cyacu cy'u Burundi no kuvuga mu gisagara ca Bujumbura gisagara ca Ngozi gisagara ca Gitega ni gisagara ca Rumonge no kugira ngo dushobore kumenya
abafise amatongo n'inyubako muri ivyo bisagara. Ni ikintu novuga peace of mind canke conflict canke umutuzo mu gihe washize amafaranga yawe mu kintu. Jewe nguze ama parcelle hano ndi ca mu bihugu nzi biri developer, novuga ko nca ngenda ngasinzira en principe, ndazi nta muntu azoyinyaka, nta muntu azoyinyanganyako, nta muntu azondugiza ko ibintu atanteguje. Et puis nshoboye no kuyipangisha, ndashoboye kuyiha umuntu w'umu agence akayinkoteshereza, maintenance akimenya, kumbure akamuha communication, gusa baraguha raporo bati hari ahantu twabonye hava hageze ko hakoresha, akabonyera kondera quotation, akayikurungikira ukayaprovinga, rimwe ni online yes no, cyangwa ukamubwira uti yayo yose ikora, wewe ukawaca wirelaxira, cyo no kwita hands free. Iyo ntuzeye mugana na ku Burundi uzawumva aho tugiye guhindura uko, tugiye gukora biriya, tugiye gukora ibi, tugiye gukora biriya. Ivyo navyo yenge nibaza ko ari consideration iyo ndiko ndakora ama projet, ko bitaza biramena umutwe ntasinziriye nirwa ndatuma abantu ntumagiza hirya no hino. Donc ivyo umva nk'umu diaspora afise i parcelle Burundi, kumbagiye gushaka ko amafaranga yo kuronka iyo titre, hanyuma bisaba ko negocia n'umuntu hari Burundi kumbara na muhembe kugira ngo ashobore kuja kumuvuga ivyo vy'ama procuration avec un risque que ça porte aussi. I don't know. Samugira umusi mwiza.